Найвецей средства, 120.000 динари, достало Здруженє женох Шидиянки зоз Шиду. 100.000 достало Здруженє женох Жридло зоз Беркасова, Бикичанки достали 60, а Здруженє женох Радосц зоз Бачинцох 50.000 динари. По одлуки Општинскей ради у Шидзе того року анї єдно од 16 здруженя женох у месних заєднїцох у општини нє остало без средствох за реализацию своїх приявених програмох.